meessiha ikkanna konni gedensaanni baalunku ofollinanni bayicho ikkawo daafira wodaninkenni hendeemmona xaicho yuummoti doorshaho ge kaarde hasiissaati giddeetahona Addis Ababa hee'rawo manni እርግጠኛ ikke coyi'rate rooru manni daa dafirawo. Mayira dafirawo? Mine gillenni afi'rinokki daafira mine gillenni afi'nikkinni karaayya'ne gallanni bayicho mannu borreessiisannokki daafira መታወቂያ dafirawona kaweeshshi mannira koye hakonne mala እንደውም ትርጉም afidhino poletiku ትርጉም afidhino adda coyi'rate dandaami'ne geeshsha katamu gashshooti ledo konni quchumi gashshooti ledo tenne aggaxano xaado assitineenna tasaakkayo tasaakkayo hoogirono aane kae ikkawo gede xa ለምሳሌ mittichu maati lawi'ne ninkera roduuwa ikkitaari su'ma ganummokkinni gamgoofu ledo loossanno looso seekkitine affinoyi kawiicho mayira base hala'liteyo base noonsa daafiraati. Likewise ninkeno baxxawo ikkidi boshshidhawo tenne mereeroho Dokter Shifarrao asiteyo qaageemmo maakele fajjatena maakele fajjate halcho afi'reyo gashshooti konne qineessate raadiyawo. ስለዚህ aante assitino ane atashshannoe hedeweelcho togoo togoo rayi noonkena kaweeshshi lamalate kine qarrammoommona ga'a doorshahono wolu doorshirano turgume afi'reyo. ምክንያቱም አናው አናው tuga ga'ano kaarde tugate yoommo ga'arano dininke riferendeme callano callate ikkikkinni woleteno injaanno daafira tenne wodanaho gashshidhaa gede insara hedo beekkiniro mittoricho mitto guma lawannoe. Layinkihu duuchu kayissinoerichootina ninke ninke jiogiraafe shiimate affininte gede Hawaasinni Cirretenna Horoorissu geya 200 kiilo meetire dikkitaate. 200 kiilo meetire no manna gosii faffancanna ku'u ko'ee moyichu gede itanna በተለይ tonaa onte diro saalfanta yanna sayinsoommo. 95 diro በተለይ halaale coyi'rate Sidaamiti mitte gosa te'e gosara horontanni hochaama agurreenna manni manna giddo gashshawo manni godowa keeraancho yaate በተፈጥሮ Sidaamu keeraanchimma konni afa dandiinanni. Sidaamu giddo kuri kokke duuweyokki harammaaddi manni kalaqewo gosenyimmaati ikkinnina Sidaamu taalashsho ilamaati. Halaale coyi'rate Sidaamu wo'ma ilamaati. Koye Malgayi kayissine Haweeli kayissine eela Cirre iillitina geeshsha Haadiichu geeshsha suwashsho ilamaati wo'ma ilamaati mitte ilamaati. Tenne mitte sumuda afidhino ilama sajjoowa shoyillawa daddarranna xaicho kokkaamara kokke hirranna sa'noe yanna konni gedensaa ikkiteyo. Mitte yaasineemmoti mayyaa yaati gashshootuno loosa noohu qoqqowo fulleemmona mitto ikkinoommo manni fullummorooti xa likki roduuwinke aana la'neemmorichi coommaante gede mitto afoo ikkeyo manni fuluro halchineemmori wo'maanke. Poletiku badooshshino hakkeya baxinoha diafi'noommo ninke Sidaamu. Aanchine loonsayirichi maati noohu xaano gonni lagon loonsayirichi mayyaate hasiroommohu mayira yaanni noommo. Hakku lamu gumunku xaa geeshsha hakkeeshshi geeshsha lowo geya gagaso fa'nine ka'ne fokkorreemmori dibaxirinonke egennote darawo dikkinongo duuchahona faffaca dinonke lamu hee'noommo gumi. Mitte gosenyimmate kalaqameyo huxxa huxxinanni poletiku widoono ku'u ko'ee xiimbummokkinni koye roduuwinkewa la'nummo jirte galleemmo gede የቤት ስራ እንዲሆናችሁ ስለፈለኩ ነው konne kayisay noommo። መጨረሻ kayisa hasi'roommoti jirte laeehunni hige aganu gedensaanni raahu fullayi hee'noommo doorshaho fullayi hee'noommona doorshaho qeellella fullayi shaafeetulla qeelaho mittono huluullamari shakkiya dino. Shaafeetu qeeli geeshsha iddire jirte kalaqidhanna qoqqowo kalaqira no manni jirte kalaqira ጎን ለጎን መሄድ ያለበት ነገር ነው። Guma laaltara shiqqe heedheenna konne Shawa hee'neemmo Sidaama mitteenni hasaambenna hasi'neemmore kayi darga gannamo geeshsha xa kayi dagate huuro aate iillino geeshsha katamu giddo noo mannino kayi tennera kaayyo beeqqakki geeshsha dandiini doogonni konne manna kayi dandiiro ninkera huuro aanno gede assinanni hee'noonni harinsho danchate yaate hasireemmo balaxe ikkirono kayinni ndo xa'moomu guminni qeelamma hoongummoro nafa ga'a kayi ledo hee'noommo manna ikki geeshsha xaano seekkine ringe lame sase hingeentinni quchumate noo manna koye ammanchiishate looso loosa hasiissaate yeemmoti heedha mitte hedo. Wole kayi hedote kayisa hasi'roommoti bergit duuchu manni koye hee'noommota la'nanni geeshshaati mannu dayihu dayenna gatehu gateennaati koye leellayihuna hageeshshi manni kayinni huuro daanno boca sasunni hayikkiro afi'neemmo gumi lexxa haraati xawooti noohu. Kayi magari yinayiti mitu mitu manni koye hasiissawo yinayita kayinsayi hee'noommona dawaro madirakete heedhara dandiitaana ane kayinni heedhae huluullo maati kowiicho xa dimtse huuro uno yinummo ikkiro huuro aanno manni Sidaama calla dikkino. Sidaamu qooxeessi giddora noo baalu Sidaamu qoqqowa ikkihu gedensaanni Sidaamu giddo gataahuno kuni insa uminsa exa faantano wossanaha ikki geeshsha huuro aannoha ikkiro kowiicho injaa dilawa anu umi'ya hedootini. Koye noo manni wona Daanieeli kayisinte gede mageeshshi mattaawoqiya afi'noommoro annu annunku anfoommo. Koye maakele kalanqeenna mazaggawamino yiniha ikkiro Sidaamanna wole badate lowo geya qarra. Daye mazaggawamino yaanna hoola didandiineemmo. Masfarte fushshino didandiineemmo. Woy Sidaaminya coyiha yine koye kayi Sidaaminya coyi'raha yineenti badate dandiineemmokki daafira hee'noommowi ka'ne ilammoommo akkawaawera Mattaawoqiya adhineemmo gede hayyo mallinkero danchate yeemmoti heedheennaeeti. Wona Dasti umo wori wote ninke wodani giddo no, mayira isi kawiicho ninkera biddi diyaannonke, huuronke wodhineemmo yeemmoti anewano noona. Kayi hasaawu giddoonni mannu duucha diikkawo, baxxewo baxxewo manni hee'rawona. Hakkoye eela amande gamba assi'nummo gede kawiicho gamba assi'ra hoongeemmona. Lowo mannira furcho fanneemmona yee wori xanano giddo'ya e'inoe. Tennera kayinni xa sayikkiha su'ma amadoommokki daafiralla yiqirta xa'mi'reemmona Hawaasa marre kawiicho egenshiishshu woraqata kawiincho afi'noommohuno ani horoonye afi'rinoha dilawae tenne hajorana afi'noommorino hee'neemmona kayi hakkuyinni assine anfeemmori lowori nookkita leellawoe daafira Kayinni eela marre duuchinke egenshiishshu woraqata adhineemmo doogo ninkeno hasiisaare assineemmo. Ki'ne widoonni noo qixxaawo shiimara mashalaqqe heedhuro faayyaho yeemmoti nooe haranchunni. Hakkii sa'inooti kayinni ani Sidaamu manna Israeelete ledo gamba asse laeemmo. Lowota dicoyi'reemmona yee tennella gudeemmona. Israeele dibatidhinona Kayi gaacheenise lowoho. Sidaami gaacheenino lowoho. Konni albillicho ikkarano Sidaamu Magani ledonke noota ani afoommo. Shaafeetu qeelaatano ammaneemmo. Malaatu iima noore coyi'ra hasi'reemma umihunni. Hakku yaa mayyaate ge ku'u malaatino ninkehalla lawaana bashsho iimaho sasu dani nooricho iima hoolloye daafira Hakku eela manna roore anga gaxarete noo daafira, milikkitu coyi qarra kalaqaanke daafira wona lowore loonsoommo yino gashshootuna, mito mitote shiimmaadduri huluullisaari noo daafira hakkoye xiinxalline loonsayi hee'noonni yitaa xa'mo nooe gashshoote. Hatto yaano yaateno hedoomma, mito woyte macciishshinayiri noo daafira qoropho assate yaatenniiti. Tenneetinku shiimmaaddare macciishshinoommo. Togo borreessinayi wote, mattaawoqa uyinayi wote woradanna qawale badate iimano heeraari hee'rawo. Malaatu iimano isi mageeshsha loonsoyi? Ninke manni affininte gede minu nookkiha shaafeeta dihasiisannona hiittoorichooti yinayirino macciishshamaari no. Mattawoqu iima qawalenna worada yine bandikki qawaleno woradano karsiinse borreessinoyiri yinayi duduwino noona hatteeno buunxonke yitaate mayira roore anga gaxarete noo daafira doorshu iima yaate. Na wole xa'ma hasi'reemmahu alba hige Hawaasi quchumi giddo ikkire baalu anfoommoho. Hattee ledo amadaminohunni gaxareteno ikkinohunni lowoti ejjeettonke gamu usurante gamu shorrante noo daafira wona mannu kayiseero dafoommana wonjala looseehu wonjalisi gede usuramaata hattee mageeshsha buuxxine ku'u kayi shorraminohu beebbate shorraminohonso wonjalunniitinso usuramihuno mageeshsha wonjala loose usuraminoro beebbate raassinoe oosonke mayira ditirranni maati isi togo ikke goshooshame keeshshihu yitaati xa'mo nooena. Dagginoti Huluullo kalaqantinoti garaho. Hatte huluullo kayinni ise duduwantu garino duduwanto, amadisiinsi garino amadanto, hattenne tirate ma assinoyya yitannotenni mixo amande loonsanni keeshshino. Hattino maati umiti shiqqote gari shaqqillunna hasaawo huluullami manninna gawajjammoommo yite gawajjote qarra kayissaati babbaxxitino ilama quchumu deerrira eela sinu olluu deerri noori kayissannota hattee shiqqine macciishshino yitaata amande loonsanni hee'noonni. Hatteera shiqa jammarriyota kaeori maati? Sidaama la'annokkireeti ikke sainohu. Ledo hee'nummo Sidaami tenne assa dikkino, hattenne anfoommo. Kayinni ka'utinna iillituti Sidaamu su'minni iillitinona ninke dila'anno, Sidaamu affininte gede tenne assa dikkino, hanqafella hee'ro techo geeshsha Shoollaa ontaa diro hakkuyira alee heedhinoti ilama lowoti no. Annu sa'e ahaahu geeshsha noorino hakkiino alee sa'inori. Tini iillituti ki'ne la'annokkita Sidaama assinokkita anfanni hee'ne kayinni ko su'mi dagginotena dirritine hasaawisse. Katamu deerri callu hasaawu uurroonke. Sinu quchuminni uurroonke. Ollaa ollaankonni geerru dirre gashshaano massagaano dirrite hasaawissenke yitaata worteenna hakko deerrinni dirrine hasaawisa jammarreenna hasaawu aana kayinni higgaano qolonna mannu kayisaanooti wona haranse worrummonte gede danchatella. Hatte dancha adhine kayinni halashshine shiqa noonke yitaata worroommo. Katamu giddo heedhaata ammanaanote massagaano wole ilama geerrano Sidaamu ilama geerrano riqiwanno deerrinni hasaawinseenna mayitaata wortino ko hasaawi olluunni sa'e boosaallo boosaallonko haranchu haranchunni kayinni lowo manna iillaa deerrinni hasaawinso yitaata worreenna hakko deerri hee'noommo. Mini mini kiiro loonsanni hee'noommo. Mine ganganne adhootto ayimmate kaardenaa loonsanni hee'noommo. Kunnino lowo gumaati leellanni noohu. Shiimu barrinni gatinohano ayimmate kaarde adhe gudaa yineeti hendanni hee'noonnihu. Huuro aannohu qoqqowo ikkineemmo wote qoqqowu gashshaasi manna baalaho yitaoti noonke. Tennee ledo lame hedooti nooti. Qoqqowo ikkate hasi'rihu Sidaamahollana mayira Sidaamu diuranno huuro? Kunni albaanni Silxeteno disilxella uudhu. Qimaantete neewa muli yannano diqimaantete qansichootilla uudhu. Yitaota hakkiino lawishsha haa'ne wona kayinsi higgete iima higge mangistete iimano nootenni massineno fiixoonsine kayinsayiri no. Tenne hajo lainohunni lamu gariiti coye fattalate wo'naalloommo. Umihunni, kuni wona Silxeno yiniti, Qimaanteno yiniti ninke xa'muwa ledo qoteho dihadhannote. Mayira yiniro, hakku manni bashsho Silxe Guraagete yineenna di Guraagete ninkena Silxe ikkinoommota anfonketeeti huuro udhinohu. Qimaante Amaaraho yinayiri ninke di Amaaraho Qimaantetena Beeresabete gede anfonkete ayimmate hajooti huuro udhinoti. Sidaamu ayimmasi alba afantino. Sidaamu Sidaama. Xa kayinni huuro uura noohu Sidaamu gashshoote tanta'nate. Xa'mote amado giddo baxxitawo. Wonanku kayinsite ledono lowota difiixontawo. Gen Sidaamu callu gumu'leemmero wonaneemmo heewonna yekkeerammeno hasiisikkinni shotu garinni qallaalu guda dandiineemmota ikkitino daafira digimboommo ninke. Ninkella giwa hoongo ikkina wona kayisummonte gede gumulo marte hossannohu Sidaamu qoqqowa ikke tanta'nawo qooxeessi baalaho noo manni iima ikkino daafira hakkuyi qooxeessira hee'rawo manni iima marte hossaha ikkiro qooxeessu iima hee'rawo manni baalu isino umisi qoossonni tasaataafenna wussaanete beeqqaancho ikka hasiissawo yitaati. Tenne amade heewisamaahu karakkaramaahu mannu no. Coyi hiikka gedenke higge mangistete iima worroytiro kaima assine heewisammayiwaati dayino. Sidaamu callu uuro, Sidaamu callu mayira uranno? Killile marte kissawo manni baalu qoqqowo ikkinayi wote giddo galawo manni baalu uuro yitaoti lame hedo daggu. Lame hedo tenne xawadu gari higge mangistete iima hiitto worroyi yaannohano higgete manna amande buuxate wo'naalloommo. Tini woyyaabbinoti Wodiidi daga dagoomi Qoqqowu higge mangiste iima quwa sajjiina honsete iima tittirre worroyere, gobbate higge mangiste quwa shoollayina lamalate iima tittirre worroyere fiixoonsate wo'naalloommona xawadu garinni tennera dawaro diafa. Dawaro aannokki wote heewo kunni garinni lamenta amande ha'nanniha ikkiro coyi hiikka garankeraati? Ise umose tiro federeeshinete amaale mini tiro oona yinanni wedillicho garaati ikka dayo. Federeeshinete amaale mini wedillicho garaha ikkiro meu yannanna magee yanna giddo tiro oonayiro baalunku anfoommo daafira ninke ledo baalunku angano abbiro huuro ayeti roortaaro balanxe anfe hee'noommo hajora alba worroyinke kaayyo mayiraati ka'a qolle fafisi'neemmohu? Hasidhiniri daggine Hawaasa hee'raahu yinoye masfarte garinni giddonke galaahu Hawaasa hee'raahu huuro oollana soodo qeelleemmona hakka hinge yekkeerre da'neemmo tawata amande baxxeyo gari wole tirora reqecci yaannokki gari huuro oollana tawa dangoommo. Aanno wote kayi lame coye amandoommo. Mittu isi eennano wona ninke ledo galawo mannaantilla aanno, wolu daye aannokki gede mattawoquno wole woleteenno qoxaaxxarreemmota sekkine qoropho adhinoommo. Hakko hee'rawo manni kayi huuro aannoha ikkiro xaphooma Sidaami daga ledo massine la'nanni wote koye tiro afi'rino geeshshi huurono baxxitinota nafa uyneenna daggaakkiha ikkino daafira Sidaamu soodo qeelaatano ammannoommo. Hatti hakko heedheenna insano kayinni mayira ninkera huuro uta gede assine diloonseemmo tawtino ikkite giddo amande loonse hee'noommota ikkitino daafira baxxitino huuro wolewa qole aanno aannohuno batiraho yitawoti dinonke. Xaphoomunni tini lowota daanno gumiima mitiimma abba hoogu geeshsha lowota mayira yekkeerrete kirikkirete nexibe assine qaxxalleemmo, ninke loonsummoro diqeelleemmo letawote amandoommoha ikkino daafira ha'ni hajonna ha'ni doogo xano ilne'noe deerri kunni gariha ikkinota amandiro lowotano qeeltaanke neenna huluullo abbaokkita mininke amadiro danchaho letaatinoe. Tenne ledo amadisiinse Sidaami giddo hakkee geya ise wonano tuqqaahu batirahuno dino, tuqqeno baxxewore abbaahu dino. Huuro kayinni xaphi assinanni wote ninke kolishshu wayinni cirrete geeshsha huuro uynanni daafira gumase xaphi assine keenne dammarre kullayihu huuro uriyo manninni xibbu me anga Sidaamu qoqqowo ikku yaanno hisaabi ikkino daafira xaphooma huuro qeeltaano ikkiro Hawaasi quchumira kayinni ikkadu gari qixxaambe heewisama hasiissaonke taati dixaphooma killile ikka woltannankena hakkuyi gobbaanni giddo leellishaari malaatu noo daafira hakkuno ninkera injaa gari goofa hasiissawo yitaata amande loonsayi hee'noommona kunni daafiraati wona Hawaasi qooxeessira kiiro bati'raa manni ledo kalanqayi hee'noyi fiixooma hakko manna aduudhine ninke ledo hee'rawota afi'neemmo kaayyo gutita ikkiteewota kunni gariinsano horaameeyyella ikkitaara baxxiteewo huuro uutaakki gede assine loonsayi hee'noommori noo daafira barru iilla geya kaajjinshe hakko gari ha'nummorolla roore xaqqamanno yitawoti nooe. Huuro aate taada hasiisaari maati taati wonanku kayinse hasaambummote mejemmarooti ayimmate kaardeeti. Tenne ledo amadisiisame noo kaayyo kaardeno hoogihu mattawoqa hoongohuno hee'riro hakko yini teessaancho ikkasira sasu manni ee teessaancho yeella farci'ra dandiiro borreessama dandiinayeta doorshu boorde fushshiteyo biddishshiima wortiyo kaayyo. Tenne kaayyo wortiyohu gaxarete akkawaawera jajjabbu manni meya labbaahu yini gede anga mattawoqa amadaawoni yitaatano taassaawe Itophiyu nebaarawe kontekste taassaawe assiyo gari worroyehuna isi mayira atteerano reqeccineemmo ninke manninke baalu mattawoqa amadaawo gede assa dandiineemmo taate ha'na hee'noommo daafira kayinni baalunku doora dandaawu mattawoqa amadaalla hendeemmo. Tenne hedo heedhaa foonqeno heedhaa ikkiro kaayyono noolla baalunku borreessame aannotina xa teewi doono qoropho assa hasiissaati tenne quchummate qooxeessira dangeemmo wote hatto neenna wole doono teessaancho yinanna teessaancho ikkiyokki lolahe yaokki gede hakka wote katammate akkawara daggaoti mattawoq wossaanyenna qeellayi hajo ikkeeti daannohu konni qooxeessira hee'rawo manni taje amadiyoha ikkawo gede sekkine xinqine loosa hasiissaatano amande ha'na hee'noommota kawaa qummi assa baxe. Kunni gobbaanni malaatinke lukkichoho, weeshshoho, shaafeetaho hiikkoyeti tawo garino ka'eewana ninke malaate gagasonke laeewu afa dandaawo. Kuneeti alba'ne noohu shaafeetu, uddi'noommohu shaafeetu. Malaatinke bashsho lukkichonna weeshshoho diishshichoho yinaa dangeemmohu poletikunni babbadammoommo daafiraati. Tini Sidaami ayimmate hajo qoqqowo ikke fulate hajo Sidaamu baalunku guti ajandaati. Sidaamaho badooshshu dino, baxxeewo malaatino dinonke. Sidaamu baalu shinqeemmohu shaafeeta ikkineeti, shaafeeta malaate riqimbeeti, shaafeetaholla huuro uuyyenkeranniiti. Wolu mereeroho eessinay loolleessinayri hee'riro hakku Sidaama dilawaaho yine baalunku sharrammeella doogo amadisiinseemmoha ikkawo. Ninke ledo heewisantara daggawo malaati Goojjote. Goojjono diSidaamuute yee xagare eessawo mannino no. Sidaamuuteno woluuteno. Shaafeetu kayi Sidaamu calliho. Malaatu ledo nooti tenne ikkitanno wote. Huuro uneemmo bayichi koye shawwano qixxaaweemmero danchate taatino ka'io. Atti murgaabbaonkena aada'ne uneemmo injono kalaqqenke taoti lame hedo ka'iona. Huuro unay darga qixxeessate ledo amadisiisame noori ninke callu gumulleemmoreno dikkino. Konne bayicho qixxeessitaoti doorshu boordeeti. Doorshu boorde xaa geya dangoommo doogonni taje gamba assidhe Sidaami tonaa honsu doorshu qoqqowinniiti riqiwamaahu. Kunni alba addi addi doorshira horonsi'nanni dangummoti tonaa honsu doorshu qoqqowi yaa 19 mirca killil yineemmo gari. Hakkuyi gobbaanniiti marte xaawubba tini doorsha tuqqinayiti hossannohuna tenne taje balanxe gamba assine sonkoyetanna hakko garinni qixxaawo assitanota ikkitino daafira duucha mixonsano hakkoye kaima assite qixxaabbinota ikkitino daafira Kunni ka'a marre kowiichono fanninkeneenna coyino injaawokkita ki'neno qaagginanni yine hendeemmo. Hakkuyi gobbaanni kowiichono ikko wole yuniversitubbateno manninke bati'raawa togoore kalanqonke yinummoro di Sidaama callaho kalanqanni wonano duuchu anga worreemmo tenne hajora yinummo garinni Sidaamuno Sidaami baattora hee're dayihu baaluno hakko gari tuqqara daannoha ikkino daafira Hatteeno fannoommo caakko widoonni woluno lowore wonshiro xaphite dixaqqantaankena godda'aaonkellana tenne kaayyo ruukkinse Sidaami ilama hixamanyite tuqqa hasihu qaera daanno gede ikkiro kayinni daate injaasikkihu hee'riro ko'o noo manni iso riqiwe tugaallana koye hee're guma agadhaa ikkiro danchaho yitaati nooe tenne widoonni. Taje kayinni mattawoqiyaoo afi'rate injo kalaqqenke miteekkine dangeemmoha ikkiro yiniti Hawaasi quchumi gashshootino koye ledonke noo daafira Sidaami zoone giddo marreno adhineemmoha ikkiro balaxxella mashalaqqe iillitunkero ki'neno xa kuni baalunku sanosi gede baxi barra daanno gari ikkikki daannohu mageeshshi manni mamoote hiikkiinni adhara dandawo teessosi hiikkooti wozete yaannoha mashalaqqe xaadooshshe kalanqeemmo injo balanxe kalanqummoro Taje afi'rate mattawaqu taje afi'rate injo kalanqeemmolla qinaambe loonseemmolla dhiwaare dikkaho yitawoti nooete ledo. Hakkuyi gobbaanni borreessamateno doorshu barrano wole wole injo kalaqate kaameelano wolereno hodhishshu injubba kalaqate e'neemmoha ikkiro fulle anfeemmokkihaati ikkaanke bati'rannonke kuni coyi. Hakkiichonni duucha hajo qacha qachanka iillishate assinannihu hala'lado harinsho doorsha jeefisanno manni lowohu hakkuyira hasiissanno teshkerkaarenna loojistike woxu jammare lowoho xa kuni coyi xa'manohuna hakkuyi iima tenne iimaho lexxinummoro mommodinammoro dandiineemmo daafira tenne doonni qaale aa hoogummoro danchaho. Ki'ne kayi dandiihu qae'nera bashsho dagginayinte gede dagginiro daano hoogginiro heedhiniwa heedhine tenne hajo harunsidhinanni iillitinowa affinironna daanno gumi ki'ne ninkera gutiha ikkiro danchaho yitaati nooe. Kunni gobbaanni tenne hajo ragunni jeefisate ga'labbo wossaanyete. Tsaxxitu wossaanyete yaate wole widoo. Tsaxxitu hoogiha ikkiro aye doorshano harinse dianfanni. Konne ikkino daafira xaa geya maloossinanni heedhinoyya yiniro manninke ledo hasaamboommo seekkine. Ninke xa qi'miindeennano riffi diyineemmo. Ninke kayisate cancishate cancineenna marre hakkoye barra umosi dargi kayisate loonsannikkiri dino. Tini wolu manni ninke iima tugino woximadete. Tenne ninke manni afi gedensoonni hakko barri geya xonneennano dawaro qolleemmokkita, kowaase gaanceeta olleenna shorrinaa hoode ha'neemmokkita, ninke wona qalate qixxaabbe no yuummo saada gede ga'labbonke agadhine hajonke barrise wonshi'ne ayimmanke arragagaxi'rate busule manna ikka hasiissanno yitanno hedo noonke. Kunni garinni xaa saatera manninke babbaxxeewo garinni mannanke mimmitu ledo nafa kakkayisate mito gosunni, mito qooxeessunni, mito hunaa'neho yine feesbuuketenni olla ikkiri dino. Kuni oli Sidaamaho dixaqqamaho. Sidaamaho xaqqantaati xa saatera mittimmanna mittimma callate. Mittimma kayi diteora callana ga'a barrano Sidaamira wolqate. Kunni garinni mittimmanke faata dayiri maati yaannoha xinqine tirate wo'naallaa hee'noommo. Techono ga'ano tenne diigankera wo'naalaahuno qotenke harannilla no. Konne manninkera qaagiissinanna kayi manninke cinca rooranni cancishaankere baala ho'lina ha'nanni hee'noommo daafira ga'labbote ledo amadisiisame noori taaga tonaa mittu tonaa mittunni kalaqami canci xaa yannara Keeraanchimmate dira soorrameenna manninkeno yinire macciishshanna referendemete danchu gari ha'nanni hee'noommota amandiro danchaho. Tenne ledo amadisiinse wona mitte hedo tonaamittu tonaamittunni mangiste kalaqqino mitiimmanninna ga'labbote agaraasine komaandi poostete ledo amadisiisante ka'inoti dihattooti yitaati nooe. Mashalaqqe taashshinummoro danchaho. Mangiste kalaqqino sorooti yaa referendemete barra woy rakke dimurtino yaate. Referendemete barra rakke mura hogguro fullayini, katama giirrayini, manna shinayini, cancinshayini yiniro cancishihu likke ikkinokkitaati afa hasiissa. Kunni albaanni tenne sharro danchu gariiti sharramaa dangoyehu. Sidaamu seeda yanna sharramaa dayino. Sidaamaho bushshu yaannohu gobba gale goowasi gorrame sharrame konne deerra bireno iillishaalla dayino. Ejjeettote yaanno su'ma taate kalanqoya dikkino. Annu awuruu dayino su'maati. Ejjeettote yiisiisaari maatiyya yinummoro dagate sharramaati. Konne mittu diri kawa assinoyi sharrora Sidaami qaccete qaccete geeshsha sharramino ikkina ku'u uurre laanna ku'u sharramino yitaati dinoe. Ki'neno ejjeettote, anino ejjeettote, mine gatewono ejjeettote, Sidaamaho baalunku sharramaanote. Kunni gari amandummoro danchaho. Ani disharramoommo, ani ejjeetto dikkoommo yaanno xa koye anga kayisi yeenna hee'rawo yee dihedeemmo. Baalunku beyaansi ajo aja ajeenna wodanisi sharramanni foo'lanniiti dayinohu. Kunni bikki dangoommohano ikkiro sharro kayinni afi'ni kaayyo bikki mitu albaho uurre massagawo. Xa tininniiwi hattee sharro bisooti xa saamba hee'noommo. Ikkona kayi shaete noommo anenna isootilla, ki'ne baalunku ofoltine macciishshitinanni heedhinoyi. Albaa fule leellate afi'noommo kaayyonni ninke fulle leellinanni hee'noommo, woluno kayi sharro sharrama hee're ofolle macciishshanno. Togooti albaanna badhee hee'nanniti heedheenna massagihu massagaa dayino. Gashshoote massagaa hee'reno tenne sharro massagihu albaa fule massagaalla dayino. Wedellano ikke dirisinni tenne massagayo massaga albaa fuleno massagaa dayino, badheeno mannu massagamaalla dayino. Kunni gari baalunku ninke mitto hinoommo daafiralla sharronke guma laaltino ikkina ati koyeti ati koyeti yine babbada jammarroommoro tenne xa dangumo mi'raafe iille danfe. Mitto ikkine ammaraare wedellu daga rosaanchu aju akkali dangoommotenni xiimbe cinfe dangoommo. Tonaa mitto dangeemmo qooxeessira ammaraare cancu dihasiisaa yitaawa daggu wote deerni xiimbe la'neemmo yaannono addi ikki wote kalaqaminke adaga qaaga hasiisu. Mitto ikka hoongoommoro hakkeeshshanni dange anfeemmoni yitaata Abba Baxeeti. Ninke Sidaamu mittu afiinni, mittu qotinni, tenne betele saiha mitto diro mittu wodani ati koyeti ati koyeti yinikki baalunku Sidaami sharramino daafiraati tenne qeellete miraafira hee'noommohuna tenne kunni gari amandummoro danchaho yee tenne ledo amadisiisame kayi sharro massanga dangummo yannara roore yanna danchu gari coye dayinohano ikkiro macciishshamme hoonge kalaqantu yannara roorenka tonaamitto tonaamitto yine ha'ni harinsho higgeno taassiyota ikkitino daafira tenne ledo amadisiisame kalaqamino qarri anna hasi'ra Qarru sammine agurrayiha dikko. Mannu lubbo ba'ino qarraati. Jiro ba'ino qarraati. Techo 300 miliyoone saino woxe hakkawaro kalaqamino qarri callunni Sidaami latishshi qoqqowu latishshi kayinse giirantino nibirete riqimbayi widiraati ha'nanni hee'noommo. Hattee korkaati reyinohu mannu lubbo kiiro ontawu aleeti. Tenne hajo shota gede assine la'neemmo yiniro mangisteno sammi yite la''a dilawanno. Xaano mangiste calla kalaqqino daafiraati yitanno hedono sorote. Macciishshama hoonge abbitino hajooti. Konne ikkino daafira kawii adhinoommoti timirte no. Rosichu no. Ga'ano hajonke darga gantaahu siraatu giddo mangiste macciishshine, mangiste ikkine, albaa nooha massagaano macciishshine, geerranke budinke dangummo doogono macciishshamme calla ha'ra dandiinummorooti. Amandoommohano gafa fushsha dandiineemmohu. Killileno ikkinummo gedensoonni amanyoote afi'rino manna ikkine hatte killile ragu horoonsi'ra dandiineemmohuno higgenna higge ayirrinse massagama calla dandiinummorooti.